Dem baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM, guhdarin û temaşevanên me bernameya Çirûskên Rojiyê berdewam e bi we re digel Seyda Mele Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Ji xwe jî Îmad Xelef li pişt maykê hevkarê min jî li ser kontrolê weşana zindî jî hene silavê me jî ji we û war jî hene. Guhdarên me bernama me dest pê dikin lê berî ku em dest pê bikin em ê bi xêratina Seyda bikin. Êvar te bi xêr bi Seyda. Serçava hatin. Temaşevanên me yên li me temaşe dikin. Eger hûn karibin lînka programê bi parve bikin ji bo dost û hevalê we ji sûdê ji vê xelekê bigirin û va agahiyan jî bigirin. Ma ger pirsên we jî hebin hûn dikarin di riya telefona erdê re telefonê me bikin 429 101. Di riya WhatsApp re heger pirsek we jî hebe xelkê me nî li dervî welat jî 400 093 82 80 81 4. Weşana zindî nameyekê hûn dikarin li ku bin jî hûn dikarin ji me re nameyekê rê bikin di dawiya xelekê de em ê înşallah bersiva we bidin û bernama me jî dest pê dike hetanî êvara eydê înşallah Xwedê Teala emir bide me înşallah. Mijara me li ser kêfxweşiyê seadet dilxweşbûn û di rojiyê de. Ji xwe heyva Remezanê heyva her tiştî heyva xêrê, heyva kedê, heyva hesadê, heyva her tiştî. Îca kêfxweşî û seadet jî yek ji wan pesnê heyva rojiyê. Gelo wateya wê çi ye? Di ola Îslamê bi çi awayî li li kêfxweşiyê, li seadetê ne meyzandiye û esbab seadet tiştê ku dihilîn ku insan Kêfxweş bibe çi ne? Em ê tev da ji seyda bikin di destpêkê de jî dengê telefonekê dihat min kontrol çû ez bawerim ne baş e. Em ê bi we re bin yanî em ê guhdarî we bin hûn jî hêvî min ku hûn jî guhdar bikin li me. Seyda Mela Ebdilkerîm ji xwe em dixwazin vê pirsê ji we bikin. Çi mefhûmê seadetê yanî kêfxweşî û dilxweşbûn yanî ola Îslamê bi çi hawayî wilo fêhmkirin dayî wilo pesnê wê dayî yan jî şîrove kiriye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we û taata we tev de qebûl bike inşallah. Û Xwedê Teala we bike inşallah ji suedaê dinyayê û axretê inşallah Teala. Amîn ya Rabbi. Mefhûmê seadetê mamosta di Îslamê de Dibêje carkê yekî alim misilman dibê dirêkê re diçû û tulabî jî pê re ne. Dît xortin dileyîzin di nav avê de ne û avê pev de dikin û mijûl in yanî weke bê di xefletê de ne dûrî dûrî mecalisê ilm û îbadetê û keza îla axirî. Fe vî xort vî vî alimî li wan meyzand pêşiya tulabê xwe û destê xwe vekiriye ji war dua kiriye gotiye Allahumma kema es'adtehum fid dunya fe es'idhum fil axira. Tulabî man ecêmayê goya şeyx tu dibînê me me taetê de ne wele di îbadetê de ne heta ku tu vê duaya xwe ji we re dikê. Gerek ji me re be. Ev alem nezrayî dûr bû. Got ku ku wê çilo Xwedê Teala wê çilo wa bikê ji ehlê seadetê li axretê illa ku li dinyayê wa hîdayet bikê. Febîmane ino me yanî min xêr ji war xwest, min hîdayet ji war xwest, min got te çilo li vê dinyayê ew kêfxweş kirine, tu li axretê jî wa kêfxweş bikî. Însan wê çilo li axretê kêfxweş bibê wextê ku li dinyayê de ne ser riya hîdayetê bê û ser riya Xwedê bê. Mubetan bi wilo dua wî. Temamen yanî. Fe mefhûmê seadetê ne ew kêlîkeke kêfê ye, ne ew kêlîkeke weke dibê ken e. Ne kêlîkeke weke dibê wilo behceke ino dikeve dil de û piştre qut bû. Ne. Seadet tiştekî mustemir e. Jiv qut nabe. Fe însanê weke dibê di seadetê de bê ew ala tûl bi xwe dihsê. Taban însan zirûf ser de tên. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam seyyidû sueda bû. Wehî ser paya dibû, mueyed bû, bi meiyeta Xwedê re bû. Yanî dibe çi? Welakin zirûfim ser de dihatin, meselen mirin li cem min çêdibû, kurkiyî mir got ku innel eyne letedme we innel qelbe leyexşa we inne ala furaqike lemehzûnûn. Di salekî de Xedîce Ummul Mu'minîn radiyallahu anha û amî Ebû Talib ê ku hîmayeta dawê dikir, her du Di nefsa salê de mirin. Ew sal navê bû amil huzn. Fe îzen ne mane enno însan enno di zirûfne teng re, di zehmet re, di tişten bi ser de nayên, musîbet nayên, ne manayê ev e. Welakin çi werê bi serî wî ne, mezal bi Xwedê re ye, ew dilê wî muelleq bi Xwedê re wê bi seadetê bihise hê yanî. Fe ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Îza men ma min ebdin ibtelahu Allahu bi musîbetin feqale inde musîbetî ew kema qale aleyhî selatu weselam Allahümme ecirnî fî musîbetî wexlufnî xeyren minha. Yanî di nefsa musîbetê de yanî şukra Xwedê dike eceben li emril mu'min inne emrehu kullehu lehu xeyr in asabethu darra saber ve in asabethu serra şeker. Yanî fe weleyse zalike illa lilmu'min fe daîmen dilê wî yanî weke dibê kêfxweş e, seîd e çima nê? Ji ber ku bi Xwedê re ye. Ew razî ye bi qedera Xwedê Teala yanî bi qeda û qedera Xwedê Teala. Fe seadet tiştekî mustemir e di heyatê de. Erê zirûf tên wek me gotî welakin bi derecel ûle ew seadete ebedî ew weke dibê rahetil bal ew tumenîna ku Yanî di dil de çêdibe û û razîbûn çêdibe febitalî roja qiyametê ew ji ehlê neîm e. Ev ev istimrariya seadetê. Ji ber wilo ew hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam wextê dibê wextê melaîket rihê zarokî distênin diçin ezmana. Xwedê Teala dibêje wan dibê ke we çilo ebdê min dît? We çi kir? Dibê ya Reb qebedna welede ebdeke fulan. Dibê me çi got? Ve huve a'lem taban. Dibêje hemedeke westerca. Got elhamdulillah ve inna ileyhi raciun. Inna lillah ve inna ileyhi raciun. Elhamdulillah Xwedê da, Xwedê bir. Yani bi mane eno ev ev sirrê seadetê ye evna. Ev razîbûna henê sirrê seadetê ye. Fe Xwedê Teala çi dibêje melaîketê xwe? Dibê ya melaîketî ibnu li ebdî qesran fil cenne ve semmuhu beytel hemd. Allah. Çima yani mêze heta feqd el-weled yani di musîbetê de jî ew insan bi seadetê dihsihê. Yani şaş nabe. Fe îzen seadet çilo ye seadet heqîqeteke weke dibe ji gelek tişta tê tê wicûdê ew teşkîl dibe. Nîtace gelek ewamil e. Yek jê inu divê muwazenê bike di neqebîna nahiya maddî de û di nahiya ruhî de. Fe aniha çawa însan meselen mihtacî xwarinê ye, mihtacî avê ye, mihtacî hewayê ye, mihtacî derman e ku nexweş ket. Ruh jî wilo ye. Wextê ku te xwarin da vî vî cesedî geş dibe. Nimo pêr çêdibe û bil'ekis wextê ku dûrî xwarinê dikeve hin bi hin Zeîf dibe, teqellus pêr çêdibe, me'dê wî namênê. Fe ruh jî wilo ye. Ku te xîzaa wê dayê de, xîzaa ruh ne xwarin e û av û île. Tiştin dîn e, ew ne wê bi mer werin. Wextê te xîzaa wê de, ew ruh jî geş dibe. Bi seadetê dihsê, kêfxweşî pêr çêdibe. Fe îzen seadet yanî ne tiştekî melmûs e, madî ye. Yanî ne ev mobayla hene ye. Ez bê wela ez ê çim ji sûkê bikirim û ji bo ez kêfxweş bim. Seadet yanî. Seadet tiştekî qelbî ye, tişkî ruhî ye, tişkî di hundir wê însan de ye. Mirov karibe xuliqîne seyda bi xwe. Di wextê ku mirov razî be. A temamen teban seadet destê Xwedê Teala de ye. Yanî însan yanî çiqas bêje ino wela ez ê bi ana însan Belkî tu ji gelek insana pirs kê, tu bêjê seadeta tu seadeta te çi ye? Belkî yek bêje wela ez dixwazim serekî wilo wilo jek ji vaya hedîs ez lê siwar bibim. Ev sa yek bê wela ez dixwazim qas bînayetkî xwe çêbikim. Yek dixwaze bê ez dixwazim mezraek xwe çêbikim. Yek dixwaze zar zarokî nînin dibê ku zarok ji min re çêbûn Wê dixwazim bim mensibekî wî Ez dixwazim bikevim cihkî mensibkî de. Welakin ev esbabê me gotî hemû. Gelo dibin esbabê seadetê? Na. Ne sebebê seadetê ne. Robema ew ê ku zarok jêr çênabin. Sibe zarok jêr çêbibin bêhtir di şeqayê de bê. Rast. Robema ew ê ku seyara wî nîne û dixwazî seyarek wî çêbibe û seyarekî hedîs jî. Sibe bibe sebebê şeqaya wî ne. Hadisek çêkir û ma îla ebedil abidîn. Çûke di sînae de çend meha tê de ma. Xwedê nek hadisek pê çêkir. Ebeden yanî fe îzen ev esbab hemû weke ê şair dibêje dibê welestu era seadete cem'a malin welakinne teqiyye. Huwe seîdu. Yanî ne bi cem'a male ne bi filan tiştî ev tiştê ku me got ne bi ve hemika ye. Fe ji ber wilo cem me yanî ehlê bahweriyê û ehlê îmanê yanî gotina Seyîdna Omar re dibêje lew elîmel kuffaru ma nehnu fîhî min seade le harabûne eleyha bisiyûf ew lecaledûne bisiyûf wê bi şûr werin şerê me bikin ku wê seadetê ji me bistênin yanî. Fe seadet tişkî ruhî ye, tişkî weke dibê dimnî ye yanî di hundirê însan de. Belê ez ê bînim bîra guhdara yên li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 hûn dikarin tevlî bernama me bibin di riya telefona erdê 429 101 pirsên we hebin Seyda hazir di hundirê stûdyoyê de bi şêweyekî zindî hûn li me guhdar dikin. Hem jî yên li dervî welat eger pirsên we hebin di dawiya xelekê de me bersivên we bidin. Bûyer Erebî hûn dikarin nameyekê ji me li ser weşana zindî binivîsînin di rêya WhatsApp re 093 82 80 81 4. Em bi hêvî in ku hûn jî lînka programê bi parve bikin yanî muşareka rabtê heleqê jî bikin ji bo dost û hevalê we jî ji vê xelekê bêpar nemînin û sûdê jê bigirin fêdê jê bikin. Em ê bên seyda Ola Îslamê bi çi awayî li seadetê nerî û û çi li ser gotî, gotî çi yanî? Taban esasê seadetê di Îslamê de di ol de ev gotina Rebbil Alemîn e. Dibêje men amile salihan min zekerin ew unse felenuhyiyennehu hayaten teyyibe ve lenecziyennehum ecrehum bi ehseni ma kanu yamelun. Ev esasê seadetê ye yanî. Xwedê we'd daye. Xwedê we'd daye. Îden gotiye men amile amel salih. Ji kî min zekerin ew unse. Nêr bi mê bi. Ew unse. Ve huwe mu'minun. Amelê baş kir û ehlê bahweriyê îman felenuhyiyennehu hayatan teyyibe. Taban seadet bi di bi yanî di seadet hene. Seadet heye seadeta dinyayê û me'elesef ewa ya ku alem bêhtir li pey dikeve ve xuliqel însanu ecûla yanî daîmen li pey seadeta acil dikeve. A anî. Ya anî ya ya hazir ema a veşartî û a li musteqbelin û a li pêşiya wî ne gelkî guh nade wê ne. Fe seadet di seadet e, seadeta dinyayê û seadeta axiretê ye. Bêhtirê me em em kedê dikin û em se'î dikin ku em seadetê me'elesef û nayê heqandin. Yani ew seadeta dinyayê kes yani ana ji têrê dinyayê pirs ke bê me hûn se'îd in yani heta talî na. Yani yek li vir heye di vî di vî beledî de ji têrê belkî ji têrê beled e yanî. Bisewrêne ji yekî re dibêje dibê me dikarê razê ev yekî ê wî ji min re got yanî ê ku gotiye dibê got pirseke ecêb ji min kir gotiye de got me got me dikarê razê bi şev got warê wela ez karim çilo çima tu li dibêje got dibê wellahî ez nikarim razim ille bi hebê munewim heta ez hebê ev ê tê belkî ji têrê Qamişlo ye yanî. Ma kaf seadet e vale. Aha îzen mal seadetê ne. Nayîne. Seadet ew e nû tu bi Xwedê re bî. Seadet ew e weke ew Xwedê Teala di sureta Enfal de gotiye innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum ve îzâ tuliyet aleyhim âyatuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetewekkelûn ellezîne yuqîmûnes-salâte ve mimmâ rezeknâhum yunfikûn ulâike humul mu'minûne haqqan lehum derecâtun inde rabbihim ve mağfire ve rizqun kerîm. Îzen Xwedê Teala gotiye seadet ava ye. Seadet ê yekî şair dibêje, dibêje behsa xwe û dostika xwe dike yanî ya hebîba xwe, yara xwe. Dibêje dibêje yara xwe dibêje de dibê înnî lete'rûnî li zikrakî hezzetun kemel asfûru bellelehul qetru. Divê divê wextê ku te dibêje yara xwe divê wextê ku te tê bîra min bes mucerred fikir fikirê fikir tê tê min ez tê tê te tê bîra min dibê wilo rehşek mir çê dibê. Kemel asfûru wextê çûk şil dibê wilo xwe dihejêne ji bo ew av dibê înnî lete'rûnî li zikrakî hezzetun kemel asfûru bellelehul qetru. Mecnûn Leyla dibê Qeys. Dibêje carekî çûye direkê re çûye wilo wê çê dora mala Leyla belkî wêne asa we leala yezfer bi nezra belkî nezrekê lê bi wê bibîne. Dibê çûye vegere haya Divê hinek li wir bûn di nefsa wê de divakirinê de goya tu ji Xwedê natirsî, tu di vir ve çûyî û te dît em li mêş dikin û em di mewqifê îbadetê de tu çima nehatî te mêja te me re mêş nekir. Dibêje wa dibê Billahî aleykum wextê ku ez niha di vê riyê ve çûm hûn li vir bûn? Dibê erê wella. Dibê wellahî min hûn nedîtine. Hişê li ku de ye? Hişê ser Leyla ye. Rabûm Qeys dibêje wana, dibê wellahî lew kuntum tuhibbûn Allaha kema uhibbu Leyla lema raeytumûnî. Dibê wellahî ku we hij Xwedê kirbane weke ku ez hij Leyla dikim û bela min ser Leyla ye, wellahî we jî ez nedîtim. Sidqen min hûn nedîtibûn yanî wextê. Fe îzen seadet ew e ino însan bi Xwedê re bê. Wextê ku ev ne meselek dunyewî ye. Yanî eşîqa ye ew meselen mal e wella منصبك ولا سال محدد ربما قصرك ولا الى اخره ji melezatê dinyayê ne wilo li însan dikin. Fema baluka ew însanê ku bi Xwedê re bieyşê. Ji ber wilo yek alim kirin hepsê de digo maza yef'alu a'daî bî. A'daî min dijminê min wê çi bikin min ji dibê cennetî fî qelbî. Allah. Dibê cennetî fî qelbî. Cenneta min ê min dilê min de ye. Dibê jê dibê dibê hepsî xelwa. Wextê ku ez kirim hepsê de bilakis ya ji xwe ew bû meydana xelwê bi Xwedê Teala re. Ez ê pê re teferrux bibim ji zikrê wî re û ji taata wî re. Dibê we we qetlî şehade. Ez werim kuştin di ber wî de ez têm kuştin îze şehadeta ma ehlaha min mesîr. We nefî siyaha. Min nefî jî bikin ez wek siyaha ye ji min re. Îzen maza yef'elu a'daî bî yanî. Cennetî fî qelbî. Ev e seadet ino te bi Xwedê re bê. Xwedê Teala dibêje di Quranê de dibê huwellezî enzele sekînete fî qulûbîl mu'minîne. في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما إذا خد تعالى أو سكينة وطمأنينة أنها توري مقارنة بكد نقبنا مجتمعات إسلامي ومجتمعات غير إسلامي دناحية انتحاري تاني ده تاني بس Yani rixmî fariq yanî gelek heye. Yanî meselê refahiyetê û xweşiyê û mutetelebatê heyatê û melezata û şehewata û pîrekê û muxedîrat û îla axirî tiştê ku dixwazin heye ha. Û ême li cem me ya hesafe yanî em ebsat muqewemat el heyat em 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 dibênin heyirî ji me re Ji me re xewn e yanî. Bi yekî ecnebî got yekî ji va welata gotiye de got me yanî tumuhê te çi ye di heyatê de? Got walla ez bizewcim û seyareke min çêbibe û xanîkê min çêbibe. Dibê ev dibê ev na ev yanî ev Hiqûqê te tebîî ne. Ev hiqûqê te tebîî ne. Ez dibêjim tumuhê te te yanî ino te meselen çi bibê çi yanî. Fe me'el esef yanî fe me ser ser Saadetê anî bo kesê Ser saadetê yanî ser întîharê. Întîharê. Eno çiqas cem we refahiyet heye û li cem me çiqasî yanî zehmetî heye. Nisebê întîharê li cem wan yanî muqarene nîne. Rast. Yanî li vir weke dibê me'dûd in yanî welakin li cem we bi hezarê halat e. Întîhar. Fe îzen mana wê saadetê nabînin. Seadet ne bi madê ye. Ne yanî dibêjin dibê reîsê ekber cerîde fî Brîtanya. Cerîdeyê li Brîtanya hebûn û li Ewropa de û li Hindê û ev mustemaratê Brîtanî tev de weke dibê çûba ku dê vêlek wî heye, şalêhek wî heye, weke dibê teyarek wî xas heye îla axîrî. Kurê wî na dibêje dibê ev qatiş dîtin jî welakin daîmen seadet nedît. Elmuhim mewqifek çêbûye vegere heye weke dibê muqarenet edyan kiriye. Bi talî piştî muqarene kiriye yanî dibê wellahî lem ecid seade elheqîqîye illa fil îslam. Piştî weke dibê di merahila gelek re derbas bûye. Xwedê Teala dibê we emmel lezîne suidû fefil cennetî xalidîne fîha. Ew ê suada. Ew ê ke niha me gotî ê ku digo Allahumma kema es'adtehum fi dunya fes'idhum fi. Fe ew ê ku li dinyayê Xwedê Teala ew kiribûn seadetê de dibê fe fil cenneti xalidîne fîha ma damet semawat wel ard illa ma şa'a rabbuke ata'en geyra meczûz. Xwedê Teala dibêje femen ittebe'a hudaya fela yadillu we la yeşqa we men a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka. ونحشره يوم القيامة أعمى يقول ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Ekîd. إذن Ceza. ê îro diftirê di Remezanê de ne manayê inu di seadetê de ye. Bilmuqabil muqabilê wê na ku li axretê wextê dibêje Xwedê Teala di Quranê de dibêje dibê ehlê cehnemê dibakin dibê bes peşkek av bes peşkek av. Dibe inna Allaha harramahuma alel kafirîn. Xwedê Teala we li dinyayê we bi Xwedê Teala ayet û pêxember şiyandin û kitêbê semawî şiyandin û got ev rojî ye û ev li mêj e û ev riya Xwedê ye we riya Xwedê nedigirt. Îzan hûn jî hûn jî bihemlênin. Cezaen bima. Tamam e. Femen a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka. Yanî tengayî û zehmetî wê bibînê. Taban di ehadîsê pêxember de aleyhî selatu weselam gelek behsa seadetê kiriye. Yek ji wana dibêje ma min muslimin yequlu hîne yumsî we hîne yusbih raditu billahi rabba ve bil islami dîna ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyye illa kana haqqan ala Allahi en yurdiyehu yewmel qiyame. Ino bahoriya xwe bi tişta enî. Û dibêje pêxember selam dibêje dibê seadetu bnî Adem çar tişta de ye. Dibê el mer'etu salîha pîreka salih. Ji ber ku ku pîrek ne salih bê musîbet e yanî. Elbet. Yanî ku melîket cemal bê û ne salih bê Musîbe ye. yanî wel'iyazu billah wê heyata wî cehîm bê yanî. Û wî halatin me dîtine yanî. Elbet. Mutabes tu bixwazî zanî mutabaa heyata va fennanî ne bike. Tê bibînê heyatê Helatê telaqê di heyata we de yanî her yek her fennanek ji wana 4-5 derba zewicî ew hatiye berdan. Ma eno meşhûr in û xweşik in û ila axirî. İzen el-mer'a s-salîha xeyru ma yeknuzu el-mer'a el-mer'a s-salîha. Fe izen yek ji esbabê seadetê wek hedîsa Pêxember selam el-mer'a s-salîha. Ya di dua gotiye el-meskenu s-salih. Wilo malek wilo murîh bê yanî gorî mutetelebatî wî bê. Wel-merkebu s-salih Yanî tiştek ku te lê siwar bibe û te weke dibê bi rehetî te herê werê. Wesîlet neqil yanî. Fe ev ne yanî el mer'a salih û el mesken salih û el merkeb salih ev ne. Fe ji ber wilo Pêxember aleyhi selam daîmen yanî îbtîsame ser wecihî nediçû. Di hedîsê de dibêje dibê kane kesîret tebessum qelîlet dahik. Pêxember selam nedikenî kêm dikenî yanî. Welakin îbtîsame daîmen ser wecihî hebû. Delaleta razîbûnê, delaleta ino dilxweşiyê, delaleta ê miqabilî xwe dixwazê kêfa wî ne xweş bikê. فإذا gotina gotina men kana yantaziru الحصول على كل شيء ليصبح سعيدا لن يحصل على السعادة في أي شيء. Evna ji hukema a gotiye yanî ino ê ku bixwazê ew intizar bê ino heme tiştî Bide hevdu û bihesilêne bes ji bo seîd bê ew na ti carî seadetê nabîne û dibêje kun qenû'en tekun seîden. Ê şair dibê tilkel qenaetu fehfezha tekun meliken el qenaa tekun meliken lew lem yekun leke illa rahetul bedenî wenzur ila men meleke dunya bi ecmeiha hel rahe minha bi geyr el qutnî wel kefenî her ana her ê miriye rake Me tiştek heye me re? Teba me ji xwe hêdî hêdî ber nêzîk dibin ji xwe erê. Tayib. Em Seyda ji bo beşê xwe gişî te temam bikin jî esbabê seadetê yenî tiştê ku alîkariya mirov dikin li ser Taban esbabê seadetê ewelen ji me got esbabê seadetê hemû destê Xwedê Teala de ye. Xwedê Teala dibê ewe ennehu huwe adhake we ebka. Xwedê Teala bixwaze te bigirînê û bixwaze te bikerênê. Bixwaze seadetê bidê te, bixwaze wê şeqayê bidê te. Fe îzen hemû di destê wî de ye Celle Celaluhu. Esbabê seadetê ewelen nêzîkbûna Xwedê ye. El îman wel amel salih. Xwe şair dibêje feleyteke tehlu wel heyatu merîretun we leyteke terda wel enamu xidabu we leyte ellezî beynî we beyneke amirun we beynî we beynel alemîne xerabu îza sahha minkel wuddu fel kullu heyinun we kullu ma fewqet turabî turabu. Bes yanî neqebîna xwe Xwedê de aslih ma beyneke we beyne Allah yuslih Allahu ma beyneke we beyne el xelq. Îzen Feylesofkî Emerîkî navî William James dibêje dibê dibê el îman wel qeleq la yelteqiyan. El îman wel qeleq el qeleq sebebê şeqayê ye û îman sebebê seadetê ye. Dibê her du iltîqa nabin. Ya emma îman ya emma tê ji mutefail bê ya emma tê muteşaim bê ya emma tê îcabî bê ya emma tê selbî bê û hekeza. Hirs ser îbadata li mêj Rojî, zekat, Quran, zikrullah, taat. Pêxember aleyhi selam digote Bîlal ser li mêjê digot çi? Digot erihna biha ya Bîlal. Me me bi mêjê rehet bike. Ana heger em em yek em li mêjî dikin em bi erihna minha. Em em xwe jê xelas dikin yanî. Em nakin eno sebebê seadetê ye yanî li mêj. Dûrketina ji guneha, ji ber ku çi guneha çêdibe wek nuqtekî reş dikeve dil de. Xwedê Teala dibêje kella bel rana ala qulûbihim. Wek dilê wa wek zingar digire. Fe ew dil wê kengî seadetê bibîne wextê kullema ehdese el ebdu zenben sare fî qelbihi nuktetun sewda ew nuqta sewda. Fe fe wek dibe wek zingar digire. Ew dil nema dilekî heyat tê de heye. Nema ew dil nema xweşiyê dibîne. Er-rîda bi qismetillah. Ino razî bibe. Qaîdek di bi navê na qaîdet tis'a we tis'ûn. Eger wextê me hebe wilo bi kurtayî. Qaîdet tis'a we tis'ûn çi ye? Dibe melikek hebû, xadimkî hebû di qesrayî de dişewilî. Ew ê xadim ala tûl mebsût bû. Subhanallah ji ser feqîriya xwe de û belengaziya xwe, perîşaniya xwe ala tûl bi kêf bû û ya lê li distiran. Fe ê melik ew qa milkî heye û memleka wî û ne ne kêfxweş bû. Gote wezîrê xwe got çima ev ê hanê kêfxweş e û çima ez seadet ê nabînim? Gotê de goya melkê min got tu dixwazê tu zanibê got îro ber yek ji qîbelê te ve herê kîsek zêr Jêr bavêje devê deriyê wî ne û ji ser kîs deyne Hâzihi mi'et qit'a Ev sed qit'a zêr tê de heye. Bes sedî nexiyê de not û niha tenê bixiyê de. Ev e qaîda tis'a we tis'ûn. Dibê rabû wilo kiriye. Ew ê ha derketiye hineka li derî daye û kîs avêtine. Derketiye kîsekî zêra. Meyzandiye ser danîne ev sed qit'a zêr tê de ye. Hatiye ji kêfa, jimartiye jimartiye, derketiye derketiye not û neh. Dibê rabû careke dî jimar, derket not û neh. Car dî siye not û neh. Gotiye hexî ka herin bigerin, em li trîka bibin û li devê derî bigerin belkî ew ew zêrê ha ketiye. Fe dibê çûne gerehane wê şevê hemil ne razihane. Hemil wê ya zêr digerihin. Fe roja dî hatiye bêxewa, Te'bana, tefkîr û xem ser wê wêya Wê wereqa. ser wê wereqa zêr çêbûye. Û not û nehê dijbîr kiribû. Not û neh. Mezê Xwedê Teala not û neh jêr şiyandin. Melik not û neh jêr şiyandin. Kêfa seadetê bi war nedît. Însan wilo ye. Fe Xwedê Teala not û neh tiştî didê me. Yekê nadê me ji ber Ew belkî hikmeta wî tê de heye. Wextê nadê min jî ew nedana wî jî dane ji min re. Fe em em ser wê ya yek em ser wê yekê aciz dibin lê em em kêfxweş nabin bi not û neha. Taban ela bi zikrillahi tatmainul qulub ekîd e zikrê Xwedê Teala û weke dibê el ikthar min zikrillah weke dibê di meiyeta Xwedê Teala de ye. Bêşek yanî. Belê. Spasiya we dikin Seyda ser vê xeleka û bernama xweş û agahiyên îro gelekî xweş bûn. Xwedê dilxweşiyê û kêfê û seadetê têxe dilê tevayê guhdar û temaşevanan hemî misilmanê ku li me guhdar dikin li seranserî cîhanê. Em ê duayekê li cem Seyda bi dawî bikin. Spas ji bo we. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ec'alna mines suada. Allahümme ec'alna suada'ed darin. Allahümme ec'alna suada'a fid dunya ve suada'a fil ahire. Allahümme kema es'adtena fid dunya. Bi zikrike ve ta'atike. وبشهرك الكريم أسعدنا بلقياك يا رب العالمين في الآخرة. أسعدنا بصحبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كما آمنا به ولم نره في الدنيا لا تحرمنا مرافقته في الجنة يا رب العالمين. اللهم احشرنا تحت لوائه، اللهم أوردنا عليه الحوض يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم كما أعطيتنا الإسلام ولم نطلبه منك، اللهم لا تحرمنا الجنة ونحن نطلبها منك يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا بخير ما عندك بشر ما عندنا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.